Selâm aleyküm, sayğılı seyirciler! Vaqıt şerifiñiz hayırlı olsun! UATV efirinde Yüz yüzge programması. Bugünki yayınımıznıñ mevzusı, Qırımda yaşağan ana-babasız ya da daa doğrusı babasız ösken siyasiy mabuslarnıñ balalarınen bağlı olacaq ve aynı zamanda Kiyevde yaşap, ana-babalarınen beraberlikte, amma Qırım müitinden uzaqta bulunğan kiçkene bizim vatandaşlarımız aqqında söz yürsetecekmiz. İşte, bu mevzularnı muzakere etmek içün biz Kiyevde faaliyet köstergen Qırım ailesi cemaat teşkilâtınıñ temsilcisi, özü de yaş yazıcı olğan ve jurnalist, jurnalistika zenaatınen oğraşqan Bekir Ablayevni davet ettik. Selâm aleyküm, Bekir efendi. Selâm aleyküm, İbraim ağa. Siz doğru ayttıñızmı, amma men jurnalist degilmim. Ya men mına bir, bir, bir eki Bir-eki kitapnı da çıqardım, amma jurnalist jurnalist degilmim. Ya davet ettiñiz meni, çoq sağ oluñız ve bugün biz qırımtatar mına bu Qırım ailesi ve bizim kontsertimiz mına tünevin bulundı, onıñ içün aqqında aytmağa siznen isteyim. Ebet, ben seyircilerimizge hatırlatayım da, cuma künü, aprelniñ on üçünde Kiyevde Yardım eli Adlı serlevalı aktsiya ötkerildi. İşte, bu aktsiya çerçivesinde bir sıra merasimler ötkerildi. Olar aqqında tafsilâtlıca siz ikâye etiñiz, Bekir efendi. E, yahşı. Mına, tünevin bizim aktsiya, aktsiya, ukrainacada Ruka dopomoğı, bu aktsiyanıñ eñ esas maqsadı, bu siyasiy mabüslerniñ ailelerge yardım etmege. Biz bilemiz, Qırımda şimdi çoq Bizim balalar babasız apiste bulundı, olarda da bizim bu bu aqaysız qalğan qadınlar ve, elbette ki, babasız qalğan balalar öksüzler degil, biz olarğa qol tutamız, biz yardım etemiz ve onıñ içün mına tünevin on üçünci aprelinde Biz bu aktsiyanı bu aktsiya bulundı ve anda çoq bizim qırımtatar ve ukrain artistleri ve bizim balaçıqlarımız, bizim balaçalarımız Qırım Qırım ailesi organizatsiyanen, teşkilâtınen iştirak ettiler. Ebet, mühbirlerimiz o yerde bulundı ve seyircilerimizge şimdi ilk evelâ o yerden bir bir qısımnıñ video süretlerini körmege teklif eter edim. Buyurıñız. Maqsadımız, bunıñ episini satmaq ve siyasiy mabuslarnıñ balalarına yardım etmek. Birinciden, böyle balalar aqqında er kesniñ bilgisi yoq, bunıñ aqqında tarif etmelimiz. Ekinciden, maddiy destek bermek. Babalarını tutıp alğanlar. Ya esasen aileni kim besley? Erkekler. Bu erkekler şimdi apisteler. Şunıñ içün maqsadımız, bu ailelerge paranen yardım etmek. 100 bala, bu bizim esaplap olğanımız raqam. Bu esapqa köre altmıştan ziyade aile bar. Asılında ise, şimdiki vaqıtta Qırımdaki er bir ailede balalarnıñ güzel kelecegi yoq. Bu bir meşaqqat. Babalarnıñ tevqifi ise, bu, elbette, pek qıyın. Qırımda da, mında da siyasiy mabuslarnıñ qorantalarına yardım etmege tırışamız. İşte bu şekilde yarmalıq ötkerildi, körgenimiz kibi, Kiyevde bu Yardım eli aktsiyası çerçivesinde. Yarmalıqtan ğayrı daa neler yapılğan edi? Elbette, bizim aktsiyanı de qırımtatar bizim balalarımız, artistleri Qırımdan kelgenler ve yardım ettiler. Bu Elina Sosnovskaya, bizim belli qırımtatar yırcı, onıñ, ondan da ğayrı Mavile Edemova, olar da bizim kontsertimizni. bizim kontsertimizge keldiler ve yardım ettiler özün özün iştirakçinen. Ondan da ğayrı Geniçeskten de eki kemaneci bulundı bizim kontsertimizde. Bu Hatice ve Rustem Emiratli. Olar kemaneni iştirak ettiler ve, elbette ki, biz, bizim balalar haytarma oynadılar. Çünki bizim Qırım ailesi teşkilâtı çoq mında biz balalarnı oyun, ondan soñ tilni, olar tilni oquylar ve ondan soñ çoq-çoq ukrain ve qırımtatar festivalde iştirak ettiler. Ondan da ğayrı bizim. Men bu bizim aile, Qırım ailesi, yani teşkilâtı aqqında ayrıca soramaq ister edim. Şimdi ise bu tünevinki kontsert aqqında yekün çekmek içün de neticelerini soramaq ister edim. Yani neticede bu aktsiyanıñ maqsadında para toplamaq bar edi, yani bu balalarnıñ yardımı içün. Kontsert soñunda biz sayladıq paranı ve biz, mına, men yazdım mında, bir 107 biñ grivnâ topladıq ve, elbette, bu paranı biz Qırımğa yollamağa isteymiz. Yani 107 biñ grivna degende, 105 bala içün bu tahminen er balağa 1000 grivna 1000 miqdarında bir sermiya toplanılğan oldı. Yani Rusiyedeki, daa doğrusı, şimdi Qırımdaki fiyatlarğa baqacaq olsaq, bu pek te çoq olmay. Lâkin kene de salmaqlı bir yardımdır. Aslında bu teşkiliy meseleler aqqında aytıp olursıñızmı? Ne qadar qolay edi, bu qadar olsa da, lâkin yardım etmek içün böyle bir merasim ötkermege? Men aytmağa isteyim, çoq sağ oluñız er, er insan, er insan, kim tünevin bizim kontsert, kontsertini, kontsertke keldi ve, elbette, paranı berdi. Çünki bu para, bu biz, bizim qol, qol tutmağa isteymiz bizim Qırım balalarğa, çünki er kün bizim Qırımda arestler, mahkemeler buluna ve, elbette ki, bizim balalar, biz yardım etmege isteymiz bizim balalarğa Qırım, Qırımda yaşağan ve mına bu paranı da qol tutmağa mına bu paranınen isteymiz. Soñ, ondan soñ, elbette ki, bizim kontsertimiz, bizim kontsertimiz birinci qısımda bu bizim balalar iştirak ettiler ve ekinci qısımda bizim artistleri de iştirak ettiler, Femi ağa Mustafayev, Cemil Karikov, olar bizim qırımtatar muzıkanı kösterdiler episine ve, elbette ki, olarğa da çoq sağ oluñız biz aytmağa isteymiz. Ondan da soñ bizim kontsert, kontsertimizge çoq ürmetli musafirler de keldiler ve Refat ağa Çubarov, o da söz, biz oña söz berdik ve o da ayttı, Refat ağa ayttı, biz yahşı niyetnen de bu kontsertni, kontsertni bulundı, oldı ve bizim episi işler mında Kiyevde, episi Qırım, episi bu Qırımğa yardım, yardımcıge isteymiz. Mına, mına bu. Em de bu birinci bu kibi aktsiya degil, bundan evel de ötkerile edi. Elbette, bu aktsiya birinci degil, çünki keçken yıllarda da bu aktsiya biz biz bu aktsiya oldı, mına Verhovna Rada Ukrainada da oldı, ondan soñ kitaphanesinde de oldı, mına ve bu aktsiya mına tünevin eñ balaban oldı, çünki biz mına bu balaban paranı topladıq ve biz elbette ki, daa bu kontsertlerni de, aktsiyalarnı da devam etermiz ve, elbette ki, bizim Qırım balalar yardım etermiz. Ebet, lâkin ümüt etemiz ki, yaqın zamanda olarnıñ babaları azat olurlar ve em de Qırımda bu mesele de qalmaz. Başqa taraftan, Qırım ailesi teşkilâtınıñ Kiyevde ötkergen esas faaliyeti aqqında da soramaq ister edim. Bu yerde balalar içün ötkergen dersler, olarnı añıp keçtiñiz, til dersleri, daa neler bar? Bizim, İbraim ağa, bizim Qırım ailesi bu bizim qırımtatar mektebi Kiyevde. Anda bizde de çoq ocalar bar, olar bizim balalarımıznı oyun, bizim qırımtatar halqnıñ oyunlarını ögreneler. Mına, meselâ, qaytarma, olar iştirak ettiler, mına, kontsertte onı kösterediler, kösterdiler bizim qaytarmanı. Onı, ondan da ğayrı, mında bizde bar Ocalar, qırımtatar tilinde o oquy bizim balalarımıznı ve ondan da ğayrı bizde bar oca, onıñ adı Cemil Kömürci, o akkordeon çala ve elbette ki bizim balalarımıznı de ögrene. Ve bizim balalar şimdi 75 bala. Buluna Kiyevde, mına bu Qırım ailesi mektebinde. Elbette ki, biz çoq konkurslarda da iştirak etemiz. Mına, meselâ, Frantsiyada da, Türkiyede de, Ankarada da festival bulundı. Anda da bizim qırımtatar qırımtatar balaları uzun haytarma oyunı, yırlarını da Türkiye halqınğa kösterildiler. Bekir efendi, yayınımıznıñ soñunda seniñ fikriñni de soramaq ister edim. Umumen alğanda, Kiyevde bulunıp, meselâ, yoqsa dünyanıñ başqa bir de bir şeerinde olıp, lâkin Qırım müitini saqlamaq içün bu kibi tögereklerniñ meydanğa ketirilmesi ne qadar müim, yoqsa daa başqa bir usullar köresiñmi? Men bellesem, biz yahşı işlerni yaparmız, yapayıq ve, elbette ki, Qırım qaytacaq bizge ve biz episi Kiyevden, Ukrainadan kelecekmiz Qırımğa ve episi anda yaşacaqmın. Men bellesem, bu pek yahşı yahşı iş olacaq ve biz mında, biz şimdi mında, Kiyevde, ve episi işni, episini işni biz Qırım aqqında etmege kerekmiz. İnşallah, aynı öyle de olur, yani Qırım qaytacaq ve er kes Qırımdan çıqqanlar Qırımğa qaytacaq. Tamırı Qırımdan olğanlar öz ana yurtuna qavuşacaqtır. Saña studiyamızğa kelgeniñ içün teşekkürler bildirem. Em de fikirleriñ içün ayrıca çoq sağ ol. Sizge de çoq sağ olunız. Men episine baht ve quvanç tileymiz, sayğılı teleseyirciler. Ve elbette ki, aytmağa istem, ve Qırım bu bizim toprağımız ve elbette biz özüñ toprağına kelermiz ve elbette ki, anda yaşaycaqmız. Sağ oluñız. Çoq sağ ol. Böyle pozitiv fikirde kene de bir taraftan acınıqlı mevzunı yekünlemek mecburmız. Sizge hayırlı vaqıtlar tileymiz. İşte, ilklerde körüşeyik. Sağlıqnen qalıñız.